Grænland var ein af norsku krúnunýlendunum til 1814, en þá varð hún að danskri nýlendu, þrátt fyrir að Danmörk og Noregur hefur verið sameiginlegt konungdæmi um aldir. Árið 1953 varð Grænland síðan að dönsku amti eða fylki. 1978 var síðan samþykkt í þjóðaratkvæðagreiðslu að heimastjórn myndi vera á Grænlandi, sem tók í gildi 1. maí 1979. Í þessum þáttum ætlum við að kynnast þessum nágrönnum okkar á norðurslóðum, kynnast fólkinu, lífinu og menningunni í landinu. Við eigum margt sameiginlegt með Grænlendingum, eins og það til dæmis að þykja hart að sitja á kirkjubekkum. Aliikkutarillutik unnussiuarput, nerrapput, nuannisarlutillu siunertamut pitsaasumut tapersersoqatigiillutik pikialaaqatigiipput. Perusisoqartarniarlunilu. Tassaakua ilagiit sinniisaat siunertamut aalajangersimasumut katersuiniartut. Tassa aallaaviunerpaavoq utoqqaannaanngitsut tusallatsiartarakkit issiavigut maavaaruteqanngitsut qasunarpallaartoq atimut. Taava tusallattaasariarakku isumassarsiuvunga aningaasanik katerserusullunga. Ilagiit sinniisaat ikioqatigalugit. 100.000 katersornialuttussaavugut, kisianni ooriuteqarlualerutta qinnuteqartarnissarput ilimanarpoq fondinullu allanut aamma. Nammineq piumassutsimik katersuiniarneq soormita? Nammineerusunnerusaarami uanga isumanni. Nukik ataatsimut pilersillugu ikioqatigiilluni pilersitsisinnaaneq. Aamma nuannaarutaasarami illoqarfimmiunnaanngitsunik ikioqatigiiluanni. Taanna unamminarpoq soorunalimi. Taava kisianni massakkut soorlu ippassaq inuppassuit ulapiinnaavillutik soraarpugut. Isumalluarnartorujuuvoq taanna tapersersorneqarnera malunnarami illoqarfimmioqatitsinnik. Peqataasummita ilaat sooq tapersersuerusussimava? Uanga tapersersorusuppakka, oqaluffissatta taakkua issiaviata paavaartortalernissaat naalagiartortarnera pingaartinnaaq. Manngertarnermi ilaa issialluni pingasunngitsoq siuttalaami naalagiassagaanni manngertarnermi. Aaqqissuussaq alutorineqarpoq. Taamaattoqajuitsuugami. Aamma taama ammartigisorsuarmi sissaattarmata asuani. Tassa uani issiasutut oqaloqatigiippugut soorlu qaammammulluunniit ataasiarluni taamaattoqartaruni kajuminnarluni ornikkuminartorujussuussaaq. Aamma angerlarsimapput pingaannaavilluni. Attarnik ilaartuani naleqatigiilluni nuannaaq. Qaarlutit nerivit? Suu, qaarluta nerivit. Katersuiniartut igasuat ilagiit sinniisaannut suleqataaleqqammersoq siullermik aperaara sooq ilagiit sinniisaannut ilanngussimanersoq. Ilaqitarput. Nuliama anaanaa toqummat taava ataataraami kræfterluni toqugamik marluullutik taava inuttut misigisimalerama pingaaruteqalersoq 50-ileereerluta taamatut soorlu qanilliartorlugu ataqqinninneq annaassunnguamik Guutimut upperisattumik. Nammineq piumassuseq aallaavigalugu suliniarput. Ja, suu, tassa nammineq piumassuserput malillugu taamaalerpugut. Uanga igasuugama Royal Greenlandip kantina atorlugu taamatut sanasinnaagakku. Suu, taava iluaqutaasorujussuuvoq. Utaqqiinnaratik qanoq iliuuseqarusupput? Taava paasigatsigit 100.000 tungaanut katersuussaalluta. Taava utaqqiinnarnata aallartikkakku massakkut. Neriuppugut immaqa ukiut marluk katersuussalluta. Taava oqaluffimmut nakkarsinnaalluta. Inuppaalussuit tapersersuillutik takkussuunnerat nuannaarutaavoq. Nuannerami taama katersuussinnaalluni katersortarfimmi soorlu inuppassuit aggikaapput nuannisarput. Aamma ilaqutariit meeraallit. Taamatut nuanneqaaq. Katersuiniarnerup inernera suleqatigiinnut nukissamik tunisivoq. Oori taagamikkit isertitatik 6000-ingajaat pattassuarlutik tamarmik ilagiit sinniisaat suleqatigiittut takusinnaallugit nuannaarsuartut nukissaqaleqqittut tullianimut. Nuannerput takullugit pattaallutik, pilluarpasillutik. Ila suleqatigiippugut imatut inerneqarpoq kiinaat taamaattut. Hérna næst ætlum við að kíkja á jólaleikrit sem er á ferð um Norður-Grænland. En þar eru tvö systkini á ferð á hundasleða. Þau rekast á fótspor eftir hvítabjörn. Þegar þau finna hvítabjörninn, þá segir hann þeim að sólinni hafi verið stolið. Nuummi nunatta isiginnaartitsisarfianiippugut. Ukualu meeqqat isiginnaagassartik ima misigiffigisinnaavaat. Pissanganeq, illarneq, ersineq. Oqaluttuatoqqanillu pingaartitsineq. Oo, qivi! Takkuk! Takkuk! Asuaq! Issileqqippoq angerlapallatta. Oo, Anne, qivi, takkuk, takoriassagitit. Qatanngutigiit qimussertillutik takuaat nannutumai. Paarpa uku soorlu nannutumai, takkuk. Ingerlapallatta. Aa, ersittut, takkuk. Nanoq taanna nassaarivaat, oqaluttuarporlu seqineq tillitsissimasoq. Taava taamaasillutik qatanngutigiit taakkua marluk nanoq ikiorniarlugu imaattoq. Seqineq ujalerpaat assigiinngitsullu ikiortigalugit. Aqqutiminnilu assigiinngitsunik naapitaqallattaarput pissanganarsinnaasunik, pissanganartorujussuarnik. Ila. Ani, nanorujussuuppammi toqullutalu. Ani, uanga takunerulerlugu. Isiginnaagassiaq ateqarpoq Juulimaaq nannullu anersaava. Tassanilu isiginnaartitsisuupput Kimmernaq Kjeldsen, Hans Henrik Suersaq Poulsen aamma Maj-Britt Bech. Isiginnaagassiaq illoqarfinni assigiinngitsuni siorna angallanneqarpoq nuannarineqarluinnarlunilu. Avannaanilu illoqarfiit arfinillit siorna tikinneqanngitsut maanna angallavigalugit isiginnaartitsiffigisaqattaaleruttorpaat. Nunatsinnilu ileqqutoqqat oqaluttuatoqaatigullu isiginnaagassiami pingaartinneqarput. Qanga ileqqutoqqagut, soorlu ullukinnersiortarneq juulleqanngikkaangatta susarpugut. Taavalu oqaluttuatoqaatitsinni suut pingaartippagut. Taakkua eqqartorpagut taava una nuannernerpaajuvoq, soorlu ilinniartitsisut oqartarput imaallammi aamma meeqqat soqutiginnilerput soorlu innersuit suuppat, qaammatit inuat suua, erlaveersiniu kinaava. Taanna arnaq aatsaat oqaluttuaaninngaanneersoq. Erlaveersiniu! Isiginnaartulli isiginnaartuuinnarnissartik naatsorsuutigissanngilaat. Aa, naja, qanorluunniit ilioraluarpat illassanngiipputit imaaligi. Isiginnaartitsinermimi isiginnaariat peqataatinneqarluartassapput. Uagut kisitta oqaluttuunata isiginnaartitsisartut, kisianni aamma isiginnaartut aamma oqalutsillugit, nipai tusaallugit, taava immitsinnut taanna attaveqaqatigiittaqattaarneq malunnartorujussuugami uani. Taamaattumik nuannertorujussuuvoq pissutigalugu isiginnaartitsiffiit sumiinneri apeqqutaallutik aamma meeqqat qanoq ittuuneri apeqqutaallutik. Tamatigut assigiinngisaannarami. Taava pissanganartuaannarluni qanoq isiginnaartitsinissarput ingerlajumaarnersoq. Isiginnaagassiami aallaavigineqarpoq Bent Hælerip atuakkiaa Historien om julemanden. Uani isiginnaagassiami ilitsersuisuuvoq Nalle Lanela, taannalu isiginnaartitseriaatsimik klovnimik ilinniartitsisarpoq, taamaattumillu illarnartut peqataatinnissaat uani isiginnaagassiami immikkuullarissutaapput. Taassuma pikkoriffigivaa illarnartut. Taava klovnimi taasarpaat slapstick soorlu timi atorlugu illarsaarineq. Taava anguniaannaavippaa taanna qanoq, isiginnaartullu suleqatigiinnissaq illartitsinissarlu. Isiginnaagassiaq naammassimmat isiginnaartut ilaat naapippagut. Qannalu erinarsuut ilaasa eqqaamalluarpaat. Sapinngikkuvit sapinngilangat. Sapinngikkuma sapinngilatit. Ersilluunniit ajunngilaq uummatimmi tusaajuk. Sapinngikkuma sapinngilangat. Ersilluunniit ajunngilaq. Ersilluunniit ajunngilaq. Ilapujoq. Isiginnaagassiaq nalilissagukku 1-iminngaanniit 10-mut 10 pitsaanerpaalluni. Soorlu normu qassimi tunissagaluarpiuk? 8. Sunami illarnarnerpaava? Taanna angutit. Taanna sugami? Quisaallu. Taamaniuna ima ukaliarakasi pisarigit. Taavami toqoreerakkusuit. Quisoorpunga. Pisorparpassuit makkua meeqqanut pissanganartorujussuupput. Sarsinnaava illarnarsarlugu. Taavalu ersinartut, quianartut, assigiinngitsorpassuit nalip taakkua ilisimasarigamigit. Taava taamaattumik una pissanganartorujussuuvoq meeqqanut aamma malunnarpoq amerlasoorujussuit nuannarigaat. Ajunganiarsuaq, anarfiluararsuaq, ulimajoq ilimi piumasarsuit. Ajunga! Ulimaamik atserpaq! Ja, það er mörg að huga áður en að kvikmynd getur birst á skjánum, rétt eins og sjónvarpsþættir. Það er mynd, ljós, hljóð og ýmislegt annað. Hérna næst ætlum við að kíkja á kvikmyndagerðarnámskeið í Nuuk. Sunaluunniit sulineq piareersarfiusarpoq. Aamma TV-kkut ilanngutassiuussagaanni atortut piareersarneqaqqaartussaapput. Uanilu ilanngutassiariniagarput aamma ukununnga atortunut, tassa filmiliutinut, qullernut allanullu tunngalluinnarpoq. Nunatsinnimi aalasuliat atorlugit sullivik tuluttut atserneqarsimasoq Filmworkshop Nuummi ammaqqammerpoq. Pikkorissaanerillu siulliit aallarteruttorput. Massakkut ingerlaterujoorparput imaattoq isumassarsiorneq. Oqaluttualiornissamut soorlu oqaluttuassamut isumassarsiorneq brainstormingipajaa. Taavalu taakku isumassarsiat sumut ingerlasinnaanersut qanoq imaqarsinnaanersut massakkut eqqartorujoorparput. Ilaatigut filmit vakarujuit takusarpakka. Filmiliortartoq Mark Fusing Rosbach maani aalasuliat atorlugit sullivimmi siullersaalluni pikkorissaavoq. Ukualu pikkorissartut ulluni arfineq-pingasuni ilinniartinneqarput. Pingaartinnerpaavara soorlu nammineq soqutigisaminik soorlu ingerlannissaanut ilikkagaqarpata. Soorlu qanoq ingerlassinnaappat unittooruma qanoq ingerlariaqqissuunga, ila aqqutigisassaagami soorlu misilittaaginnaavilluni, imminut sungiusaannaavilluni. Soorunalimi ingerlaaginnaavinnani kisianni soqutigigaanni nuannarisaq allatut ingerlanneqarsinnaaginami sungiusarlugu. Tassa pitsaanerpaasuaannarpoq taanna. Taannartaa ilikkartikkusullugu uku aamma sammivakka. Mark Fusing Rosbach, 23-innarnik ukioqaraluarluni filmilioriaatsit nutaanerusut atorlugit sulineq misilittagaqarfigillualereerpaa. Soorlu una filmiliaa Tarratta Nunaanni naqqaniit tamarluinnaat nammineq suliaraa sullarinnaralu pillugu arlaleriarluni nersornaaserneqartareerpoq. Taamaattumik filmiliussatilluni pilersaarusiorluarsimanissaq nalunngilluarpaa. Aallartiinnarsinnaanngilagut, ai, filmiliorusuppunga. Taava unittuussaaq. Kisianni, ja, piareersarnissaa tamaat pingaaruteqartorujussuuvoq. Ingammik angorusutaqaraanni, imaluunniit oqariartuuteqarusukkaanni, ja, pingaaruteqartorujuuvoq pialaarsaqarnissaa. Filmworkshopip siunissami filmiliorusuttunut ikiuuttarnissaa siunertaavoq. Filmiliorusuttut aningaasatigut ikiorneqanngikkaluarlutik filmiliortartunik misilittagalinnit avitseqateqarsinnaassapput ikiorneqarsinnaassallutillu. Sunniutaa annertoorujussuusarput taamaasiornermi, soorlu assersuutigiinnarlugu oqaluttualioruma, allattorukku taava arlaannik nassiussinnaavara atuartilaarlugu. Taava taakku takutissavaat soorlu pitsaanerusinnaanersut. Taakku iluaqutaarujussuartarput taamaanneri. Soorlu suliat kritiseerilaarlugit taava pitsaanerpaat anguniarlugu. Filmiliornermik pikkorissaqataasut ilagaat Thomas Frederiksen. Marki pikkigisariakku uanga filmiliortartoq nutaaliortoq. Taava Facebook-sidilia iserfigivara likerlugu arlaannik uanga aamma pissarsiffigisinnaagakku assiliarnerup tungaatigut. Taava sunaaffa aamma filmworkshoppertoqalersoq taava allaffigivara peqataarusullunga. Paasisaqarluareerporlu. Filmiliorneq suna imarissaneraa nipi taavalu taakkua pineruagut pingasut. Taakku apeqquterparuit allanngilaq. Filmiliornermik pikkorissartitsisup filmworkshopitaaq siunissami sunniuteqarluarsinnaassasoq qularinngilaa. Nalunngilara sunniuteqangaatsiartussaasoq filmiliortartunuinnaanngitsoq. Aamma Kalaallit Nunaanniinnaanngitsoq. Uku aamma soorlu pilersikkusullugit nunatta silataanut suleqateqarnissaq, suleqateqarnerunissaq. Taanna aamma tassunga tungaatigut iluaqutaangaatsiassaaq. Aamma uku siunissami filmiliortalertussat taakku iluaqutigingaatsiarsinnaavaat massakkut periarfissaqalerami ikiorneqarnissaminnut. Piareersimavutit. Desember er mikill annatími hjá prestum á Grænlandi, rétt eins og á Íslandi reyndar. Hérna næst ætlum við að heyra í henni Maniko Dalager, prest í Nuuk, en hún ætlar að segja okkur frá grænlenskum jólahefðum. Makku juullerpaluttut takussaalerput. Ilagiittut ukiorisarput adventip aallaqqaataani aallarnertarparput, tassa oqartarpugut adventip siulliani juulli aallartippoq. Juullip ulluini oqaluffiit naalagianik inoqarluartarput. Nunatsinnimi kuisimasut katillugit 55.000-it missaanniittutut nalunaarsorneqarnikuugamik. Qilanaartarpugut tamatta. Kisianni soorunami ilungersunarsinnaasarput taakku piareersaatit naapeqatigiinnissaat, kisianni sulinerput qilanaariuaannarparput nuannertaqimmat. Inuppassuit juullikkunni naalagiartarmata oqaluffinni asaanersuaqartarpoq. Asaasoqarpugut oqaluffilerisoqarlutalu, taava asaasut ikiorteqartarput juulleriartornerani. Suna tamaat asassinnaasoq piareersaatit juullertinnagu naammassiniassammata. Kiisalu oqaluffilerisut soorlu aaqqissugassaqarpat, ullorissat piareerlugit, orpiit, kransi, suna tamaat isumagissavaa. Maannguaq Dalager ima naalagiartitsisarpoq. Palaseqarfik Nuummi Maannguaq. Naalagiartitsinissanulli piareersarnerit maani ingerlattarpai. Aaltopuugi tassa massakkut sapaatiuppat aallartissaagut adventip sapaataassap siulliani. Tassa naalagiarnerni sapaammi atuartakkagut. Sapaatit tamarmik tulleriiaarput ateqarlutillu. Taava aajukua rituali tassa naalagiartitsinitsinni malitassagut. Tassaniippoq sianertarnermut ileqqut, altarip qaavani soqassava, qallersaatit qalipaataa qanoq ittut atussavagut. Malinniartussaavagut taakkua. Taavalu uagut tassa palasit naalagiartitsinera ritualimi allassimasoq maleqqissaarlugu naalagiartitsissaaq. Oqaluusissaq piareeriarakku. Juullikkunnili naalagiartitsinissat uani takusinnaasatsitut ikinngillat. Naalagiarfissat aak pilersaarutit. Allaffianiit oqaluffiup altarianut uteqqeriarta. Allan juullerpaluttumi taarsissavaat altari qalia. Maaniissapput naalagialerutta atortussagut aap tussiutit rituali alterbogillu. Taava nerliiviliartitsileraangatta atortugut uunga ilisarpagut talerpiata tungaanut. Taava uaniittarput timiutaasaasivik taavalu viinimut kannerput. Juullip ullui tassalu decembarip ulluisa 24-at, 25-at kiisalu 26-at Biibili malillugu qanoq ulloqartinneqartarnersut palasi paasiniaavigaara. Naalagiartarnerup tungaatigut tassa juullip ullua 25 jani decembarip. Taava juulliaqqami taasarparput 24. december. Tassani allassimasoqanngilaq alterbogini taasakkatsinni juulliaqqami naalagiarnermi suut atuarneqassanersut. Taamaattumik juulliaqqami naalagiartitsinerit maani ingerlattarpagut meeqqanut naalagiartitsineq taavalu ualikkut atuaanernik tussiaqattaarnernillu akioriissumillu atuinermik pingasunut tallimanullu oqaluffinni marluusuni naalagiartitsiffigisarpagut. 26-ani tassa juullip ulluata aappaa, tassani alterbogimi allassimapput suut atuarneqassanersut. Taava ileqquuvoq nunatsinni tassa december 26-ani naalagiarnermi nerliiviliartoqartarnera. Aallakaatitassiap aallartinnerani apeqqutigaara juullip ullui qaqugu aallartissanersut. Paaserusunnartorli tassaavoq juullip ullui qaqugu naggataarneqassanersut. Naalagiartitsinerup tungaatigut tassa januaarip arfernanni kunngip pingasut ulluanni naggataartarparput. Við ætlum að ljúka þessum jólalega þætti okkar með að bjóða til veislu og á jólunum þá dugir ekkert minna en hlaðborð. Við ætlum að sjá hvernig Grænlendingar bjóða til veislu. Nunatsinni juulleriartornerani ileqqorisartakkagut amerlasaqaat. Ileqqut aamma ilagaat juullilernerani nereqatigiittarneq aamma julefrokomik taasagarput. Julefrokostimik oqaruma suna eqqarsaatigissaviuk? Festi. Sooruna? Tassa siunertaagunarami taanna. Suleqatigiilluni, naapeqatigiilluni, nereqatigiinneq. Tassa ataatsimualaarneq, nuannisarneq. Aliikkusersoqatigiinneq. Illit julefrokostissatillutit suna pingaartittarpiuk? Assut imernissaq, nuannisarnissaq. Tassa. Nuannaarnissaq, nerersuarnissaq. Suleqatit nuanneqatigatigit. Julefrokostissagaanni suna pingaartittarpiuk? Uanga imminut pikinissara, kusanarnissara. Julefrokorniartullumi kusanaarusullutik pikisarmata pisiniarfinni julefrokup nalaa malugineqarluartarpoq. Soorlu Nuummi maani atisaarniarfimmi InFashionimi. Ukiumi decembari, novembarip naanerani decembari, tassa taanna ukiumut ulapiffiginerpaasarparput. Julefrokostikkut taavalu tunissutissanik atisassanillu tuniniaasaratta. Arnallu julefrokostissatillutik kjoleqarusuttarnerat nalinginnaasimagaluartoq ukiuni kingullerni allanik atikkersorneruniartut maluginiarneqarpoq. Kusanalaartuneqarleqarlutik aappaluttut taavalu ukua aappaluttut taarnerulaartut juullerpaluttut nederdelilerlutik immaqaluunniit qarlinik kusanartunik atisillutik atorneruleraluttuinnaraat malunnarpoq, praktiskiunerulaartarama. Julefrokostimut skjortit, qorsuk nungutinnguaq aana, qorsuk tunilluarparput angutinut. Aamma kusanartunik peqartarpugut soorlu ukua vestit, jakkesættinik peqarpugut aamma assigiinngitsut. Angutit malunnartarpoq, arnatullu pikerujussuarneq ajorput, kisianni aamma takkuttarput, aamma julefrokostimut arnatulli qilanaartigisaraluarlutik immaqa taamarsuaq pikineq ajorput. Julefrokosti una qanoq aallaaveqartoq? Danskit aviisiat Kristeligt Dagblad julefrokosterneq pillugu ima allaaserisaqarpoq. Danmarkimi julefrokostertarneq sorsunnersuup aappaata kingorna, tassa 1940-kkut ingerlaneranni ileqquuleriartorpoq. Taamani ileqquusimavoq suliffeqarfinni sulisut juulliaqqap aqagunnerani soraaraangamik ittuminnit portvinimik nillerfigineqarlutillu kransekagillerfigineqartarput juullisiorluaqquneqarlutillu. Taamannalli juullisiorluaqqusisarneq kingusinnerusukkut festerfiuneruleriartorpoq. 1960-ikkut 70-ikkullu nalaanni imigassaq aamma akuutinneqaleriartorluni. Her, der kan I nemlig lære at holde på et glas. Det der, det tæller ikke. Una danskit filmiliaat Julefrokosten 1976-imi saqqummerpoq. Taassumalu saqqummernera julefrokoriaatsimut sunniuteqarsimasoq Kristeligt Dagblad allaaserisaqarpoq. Tassa frokosternerit ernguuffiunerulerlutillu killeqanngisimaarfiunerulersimammata. Á þessum girnilegu nótum er komið að lokum hjá okkur. Eins og við höfum séð í þættinum hafa margt líkt með jólahefðum á Grænlandi og Íslandi, en þó er alltaf einhver munur. Já, við segjum bless í bili og sjáumst svo hress á nýju ári.